tuli gocha rero ontebi na inche ngebange kibosacha tano mu msiku nya wakrakira abantu tisimi teli kobabuya yo takira ontebi boniga ontebi na mugambi na kibono sinko kande kwa kesim ke agora magora mbiyano mugambi tebango mbiyande boni kana na ari gwetaga riga nakorage gukugamba na isime nde toroche ringwa ntetia botio buri muburi ngiye no kwikere buri muburi omete na chiete ndete chide to didi chirosigu to bugure umete tinya ukumukimina ibintu binde naki egari asa gotebiri gari kora kunivinsiga twakana chibesa torakane iyo tusoke mangana yechi bintu kunya kubeke bintu chi osimbintu ki emteni maitwa ninde serikali bano mugambi want kiro kuri bintu ibwangu iga ukore makori mete nje nikwegenete nongegenete ni no tongetie gasi hoteli matari mbranje nde manager bono mete ninsikire no utakire by the way utakire keto akorire SNSML ntakito buri mu bwaye ka ntakito buri mu bwa antivirus wensiga kya mete njanere kuiwa ngweta serikali kunya tabuna common land since it's a common land etakire to motebia mangana iga pirata toiga twanyoru buri mu butwa abo mete bochabeli arege sirani sana bochabeli arege sirani sana kokogera ntu imiranete nere nchira tata gansoka mangana paka umeta baswati na bale baswati batabati monu mbali kwera basana baswati bale ansokete paka ngasoka ngatira guchiro goronkire tarakini gento gyo kana motebeti obole mubolingo baguritora mari mu maiga egento kiamana akwatega egento kiamana neke yenda gari antivirus tranje tichuba ibere yenda gari mosoke mwake muchafue mutandiki kuchuminali yani kumatandika mangana ndikaliye kyabagaka ninga understand it wesa to kumya kero kwa masokire iga ende omotebu naga iga serikali nkwirere ikonko mokonya tole nanjye buno mugambi iga amangana yo ye wakiri mwino ga iga imete nakitura beke iga mangana buya omete bochabiri ari kote yangu minyoka ari koti osati abike koshoni bono onye to control it paka bo mugambi onje na agokire kwigwa ati kungwache to ga control ground ibune gwate bajaji go matani bao ene simba ngwache bana akora te campaign mali tiga mano mochaji oyo mo speed yo ga mungwana usinche muri tu musubati nche muri tiga nkamwanga te twera matei bali bono gake bantu bali abataka gake mbanyare gukugambia kina gake antolinkolete na tiga mangana buchabeli kwanza no nere ngobeka tolere bugete lakini buchabeli mo control kwanza uri nere ndojo urege sirani ase familiari na ujandi virus toro jingo ngonyware gendokeri uri gengwa na mogorere mogorere yani manya ko mate mangana hospi ndoche gento torakore gento kiamana sana kora nyorete dotitiaga amangane paka mita bibere ya asikibekire konge biria bibekire na utarabiye gakini kurware nando chukurware iga kora ki nga kuroro omai kumuira utumo sari na gotebi tomo sari igo tumanye ko kori bintu nabitakire goko torochi bono mbako manyo sina ko no mete ninje akinkwanje tumakori nende tori gukwana siri ye gati bamanya ati nayo kugura burimo no ni iga ntaketi batonyo toramo iga kagera actually simina kagaiga ni simia ngevira agent crobis takire aye ntonyo kumana nega iga lakini gintu kiamana sana batena naje mbura ninje nje cash makora na to saini umete gwika to saini umete nduna banta bangani sena bago saini baadaye rinde toche tokore transaction chena bono arafu nje ngegene kabisa umugambi nende gasi aho ngonyere ndande nyakore buno no moyo yomo aine mamba gasi ensafi aine mamba unende nje ne mamba lakini nje aine mambe junior aine mambe nene nje sacha talien sacha wigonje bone ngungu aine junior junior enke mbono gonya kondo sinje mbe mambe nene buna akasboniga metendete kurati ikiro kike kiansa na tegro kiansa ga iga no endo ligi no nyobwe mpioro chobo bunge arafu na njonde tembe msie bono metena kingo kote igasi yage ngo korera kilini rosafi bono utasaria chinga kya sengi nchumete chigasi nende mbanya kondo rantole naye umete bago suspect agenda kura manganali di antivirus namba ya sira hasi niniga ligi Mheshimiwa nakibona biyole mbiyani ngeke mwa wakora nago taraiga umete kinyo kine kiana
Uika naro na ki. Na makori. Makori no mungu no momo saumu sana mungu nganje tega. Na kimwao. Nchina ya iguri. Kwa tia ke. Tigana ara kwara na gochabeshi. Ngoira nani? Okay. Kora iga. Oyo igango igumo kosoro. Oyo nere mokosoro. Oyo mokosoro tata. Omondu bagwake kinyoreke. Onere nkuigo nga. Bono kora iga. No gwachira ngeiga. Abambosa. Osoro ngwane. Oyo mete uranyora ibisete nsaro. Otoigure ngitoko gamba. Mbosa. Osoro nkobeka mabuko. Ntian kwanza muna ngene muri. Mete osoro ngete na osoro mete ne simba nere mwaya. Rio mete ne simba na motebio mete na chonyora ntokumana no na bochabeli. Na motebio boli moboli bwa no nyobora ngobogora tole boli boli ali paro tole. Osoro kumuro chiga. Ne simba bono. Tigandi osoro nere. Mobeke mabuko. Kuchando nta. Mobeke mabuko. Mete nchiro mwamuse kene kiyo kwa tara mwana. Nende bono nasi na kigwatara bira basigari bagora eroga iga. Mbora singinchi ya manganaye ga wika turanya kora kitono chino ka tinero. Na bondo che tatora ebuye kabono paka na kumiri. Singincho amanganaye gatakeire abe unatakire ko. Others timbati mange. Nanje tikangende iga muntu nje ntora emirana naye nende nje ndwanya korona naye. Nje nega sieri ngore na matali. Ega senyerende nande koroboneta kirokora. Nochiga bante ibanta ketobisi. Bona eminyoka to salie gasi obisi. Mwete nchene mamba. Tindi kweto obisi tigangende na ligi osoro. Nkomonyora iga ndokona kemangana. Na nje tigandi antivirus. Bona tubwate emission. Aye yago na nje yane. Akiri bate bigali kibase nchire kashi. Chiro mbora nimete nje ngobate nje kubwaka limo. Bona mbora nayo ko transaction. Magoli. Mano to kodi. Haki mugambi. Yenda biyane ngole ndabu. Okay. Na yenda biya. Asante. Hello abantu ba mitandao cia simu mbia mole. Habari zenu. Mbia mono kagima. Twachega no mwanchi yone untigete na ndakairana. Twalemera iria mangera ma. Tukunya ukwane mtomende utabia mano. Sawa, twachaka ko batebinga. Akinu na baye mwato support. Kuriri twachakirite ko gosenga yi. Oyari kubeke yanga ya. Tiga. Obe. Kurunga kiba kabono mwabere na intu. Ene tuko basawanga ki onde karo utara subscribe. Utara kuneke wange ngende kitu wali. Subscribe yako ba red. Karo subscribe ti yaba grego subrak. Kara kiri. Omago kuna neke engere ne twege chenji kara. Ekengere kiro metenki yo konya. Onyaga video kabe kiro nende turi YouTube ugali. Igoro ugali okweresana ki this TV yabekira agantu gete naye kwa mnyokoro obuno bangaini naba ibiri nesi tari bantu bose bamanye naye kanate obo ngaini obo tari bantu bose barabo bwate barto ko tebi hande mbako no tisinga mbiango bakonya turi ba subscribe ono dio mbayo abange bakariko watch batara subscribe nande bago chakora binde bacha kubolinga kelike muntu igete kusenga yi ngai yachete no utamanye nakakengera ukali mutu nande totebi yone naye kanate kune kengere Kia kora tara notifications. Okune negente kikiaren. Ai bono abumo yo muito. Kwa bete ba like. Mwa kora like na comment na share na ndimo taya bantu. Ntoma loko nya bakubeke ibintu byago chinsa igati meteke yo chiyabali. Bali usange mieka yabo ni menga. Chidonga nasna to argo ikanya sa. Fakti bange chitogene. Ngiamon.